następnie, mając 12 lat, zostałam ochrzczona. Tak bardzo mi zależało, że ze mną nikt nie prowadził żadnego czytania książki, tak zwanego studium Biblii. Ze mną w ogóle nie było czegoś takiego, ale ja tak strasznie chciałam być oddana temu Bogu. On był dla mnie tak ważny, że ja po prostu pragnęłam całą sobą od razu wziąć chrzest. Moja siostra, która miała lat 13 i razem ze mną przyjęła 18 lipca 98 roku chrzest. Ja pamiętam tą datę, słuchajcie, do dzisiaj. Mm, i moja siostra zapytana zaraz po tym chrzcie, no ale słuchaj, dlaczego wzięłaś ten chrzest? A ona odpowiedziała, bo inni brali. I mówi, Sandro, co ja zrobiłam? Taką głupotę palnęłam. A ja patrzę na nią, mówię, głupotę walnęłaś jak głupotę. Ale to znaczy, że powiedziałaś to szczerze. Powiedz mi, jak to jest możliwe, że ty przyjęłaś chrzest dlatego, że inni brali? Dla mnie to było w ogóle nie do pomyślenia. Ja nie rozumiałam, w ogóle to był dla mnie szok totalny, bo ja tak byłam temu oddana, słuchajcie.